Вай тахана хьахор долуш долу къамел АллахӀан субхьанаху ва таӀала безаш болуш болу нах хьахор бу вай. АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «Я айюхаллазина аману», аьлла, кхайкхам бо вайга вай кхоьллина волуш волу Дала. Ибн Ӏаббас аьлла, Ибн МасӀуда аьлла а деана: «Иза самиӀтумуллаха якъулу: я айюхаллазина аману», АллахӀ Дала: «Я айюхаллазина аману», аьлла кхайкхам беш шайна хезча, «арӀи лаха самӀака», шайн лерг диллале ладогӀа аьлла. Вай кхайкхам беш верг, вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дела ву, вай муъмин хилар вайна теш хӀуттуш волуш. «Я айюхаллазина аману, ман яртадда минкум Ӏан динихи», шен дин гӀоьнчий хилар юхаваларх, и дин букъ тоьхнарг, «фасавфа яътиллаху бикъавмин», АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала церан меттана кхин къам далор ма ду, муха хир бу уьш аьлча, «юхиббухум ва юхиббунах». Далла безаш болуш, Дела везаш болуш. «Азиллатин Ӏалал муъминина, Ӏиззатин Ӏалал кафирина», кхидӀа церан сифаташ дуьйцу, делахь вайна хӀокху аят тӀехь лууш дерг: «Юхиббухум ва юхиббунах». АллахӀ везаш бу уьш, АллахӀан безаш бу уьш. Дуккха а аяташкахь вайна АллахӀ Дала шена муьлхарш беза билгалбаьхна вайна. Масалан, цхьадолу аяташ хьахор ду вай царах. АллахӀ Дала боху: «Ва ахьсину, инналлаха юхиббул мухьсинин». Дика хилалаш, боху, ихьсан ахь дийриг леррина дар ду. Вай дине и даьккхича, ихьсан ахь Далла Ӏибадат дар ду хьайна гуш санна. Амма нахана юкъахь долуш долу ихьсан вай вовшийн дика хилар, вай вовшийн тешаме хилар, вай вовшийн гӀоьнчий хилар, дуккха а вай вовшийн хила дезаш долу, бусалба дино вайга доьхуш долуш долу хӀума вайна юкъахь хилар, и леррина деш хилар ду. Ишттанаш АллахӀ Дала дукха беза хьуна. «Инналлаха», бакъ а лаьцна Далла, «юхиббул мухьсинин». Иштта сурат Бакъара чохь боху АллахӀ Дала: «Инналлаха юхиббут таввабина ва юхиббул мутатаххирин». Ат-тавваба даиманна шегара цхьа жимма ледарло яьлча, ша Делан лай вуй хиъ, и Дела шен эла вуй хиъ, ша динчун дохко а ваьлла, АллахӀ Деле воьрзуш верг ву иза, тоба а дина дохко а ваьлла. Иштта тоба деш берш, шега боьрзуш берш, ша динчух дохко а бевлла, юха АллахӀ Дала дукха беза хьуна боху: «Инналлаха юхиббут таввабина ва юхиббул мутатаххирин». Иштта цӀена лелаш берш. «Бала ман авфа би ахьдихи ваттакъа, фа инналлаха юхиббул муттакъин», боху Ал-Ӏимран сурат чохь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. «Авфа би ахьдихи» аьлча, ша йина йолуш йолу чӀагӀо, ша дийр ду аьлла долуш долу хӀума, ша елла йолуш йолу чӀагӀо, и барт тӀехь чекх ца вогӀу, ца вогӀуш чекхваьлларг, и шен дош лардинарг, «ваттакъа», Делах кхера а кхаьрна, «фа инналлаха», бакъ а лаьцна Далла, «юхиббул муттакъин», Делах кхоьруш берш беза хьуна боху. Делах кхерар, ат-такъва бохуш долуш долу дош викъаят ду, викъаят пардо ю. ХӀун пардо ю иза аьлча, Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна хьайна ахь юкъа йолуш йолу пардо ю иза. Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна хьо герга ца вахар, Дала де бохург дар, ма де бохург Ӏаддитар. Цхьаболу асхьабаш такъвах лаьцна дуьйцучу хенахь, масалан, Турпал Ӏелас Ӏали бин Аби ТӀалибас дуьйцу, такъва хӀун ду аьлча, «ал-хавфу минал жалил», сийлахь волчу АллахӀах кхерарри, «вал Ӏамалу бит-танзил», Къуръанца Ӏамал ярри, «ва рида бил къалил», кӀезгачух тоам барри, «вал истиӀдаду ли явмир рахьил», валарна кечам барри аьлла, диъ дашца аьлла цо такъва хӀун ду. Ат-такъва АллахӀ Дела реза волчу меттехь хьо гайтарри, АллахӀ Дала ца езачу меттехь хьо ца гайтарри ду. Иштта и такъва шегахь ерш, и муттакъунаш АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала безаш бу хьуна боху, АллахӀ Дала царах дойла вай. «فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين», боху хӀара Ал-Ӏимран чохь ду. Ахьа цхьа хӀуманна тӀехь сацам бахь, дех аят юкъара хьадогӀуш ду хӀара, АллахӀ Дала тӀе болх билла баха. АллахӀ Дала тӀе болх буьллуш берш АллахӀ Дала безаш бу хьуна. «إن الله يحب المتوكلين». Вай таваккул ю, таваккул ю. Таваккул ахь нийса Дала тӀе болх биллар ду. Хьехь лело дезаш долуш долу бахьана лела а дина, тӀаккха Дала тӀе болх биллар ду. Амма таваккул хьайгара дан дезаш долу хӀумма а ца деш, Дала дийр дара хӀара бохуш Ӏаттар ду, и нийса дац, нийса дерг вайга далуш дерг да дина Дала тӀе болх биллар ду, иштта Дала тӀе болх буьллуш берш АллахӀ Дала беза хьуна боху аятехь. Иштта Маида сурат чохь боху АллахӀ Дала: «وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين», боху. Ахь царна юкъахь кхел леча нийсонца елахьане, и нийсо еш берш АллахӀ Дала безаш бу хьуна. Сурат Сафф чохь ду хӀара, шен некъахь цхьатерра цхьа вежарий хилла дӀа а хӀиттина, шен дин толо гӀерташ, и дин лакхара хила гӀерташ, къахьоьгуш болуш болу массо а АллахӀ Дала безаш бу хьуна боху. ХӀара цхьадолу аят, цхьа ворхӀ сифато аяташ тӀера вай хьаэр долу АллахӀ Дала безачарах дерш. Иштта пайхамара дийцина вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала безарш буьйцучу хенахь: «إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي», боху. Ат-такъий вай хӀинца элира, такъва хӀун ду? Делах кхоьруш верг ву иза. Иштта Делах кхоьруш волуш волу шен лай Далла веза хьуна. Ал-гӀаний мила ву хьуна аьлча, шен долчух кхачам беш верг ву иза. Шен долчух тоам беш верг ву иза, и саннарг АллахӀ Далла веза хьуна боху. Ал-хафий, иза ша дийрарг нахала даьккхина ца дуьйцуш, къайлаха дийрарг ву иза. Шеца, Делаца йолчу юкъаметтиг нахана йовза ца лууш, мелла АллахӀ Дала хьасталуш волу дика лай ву иза, и саннарг АллахӀ Дала веза хьуна боху хьадисехь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Муслима дийцина хьадис ду иза. Иштта: «أحب الأعمال إلى الله أن تموت ولسانك رطب من ذكر الله». АллахӀ Дала уггар дукха езаш йолуш йолу Ӏамалшах хьо Дела хьехош волуш, Дела хьехош волуш, хьан мотт тӀедий болуш, хьо валар. Айхьа хьо валлалц АллахӀ Далла Ӏибадат деш, Дела хьехош, даиманна Дела дагахь волуш, Дела виц ца веш, хьо вахар ду иза. Иштта хьадисехь: «إن الله يحب الرفق في الأمر كله». Массо а белхашкахь кӀеда-мерза хилар. КӀеда хилар, дика хилар деза хьуна АллахӀана, субхьанаху ва таӀала, цхьа шога воцуш, къоршаме воцуш. Иштта: «أحب الناس إلى الله», боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀана безаш болуш болу, уггар дукха безаш болчарах муьлш бу хьуна аьлча, «أنفعهم للناس», нахана пайденна берш бу. АллахӀ Дала дукха веза, нагахь санна юкъара долуш долу хӀуманна кхечарна и пайденна валахь, и пайденна хилар, Дела реза волчу агӀор, дикачу агӀор и пайденна валахь, АллахӀ Дала дукха везаш ву иза. «وأحب الأعمال إلى الله», АллахӀ Дала дукха езаш йолуш йолу Ӏамал, عز وجل, «سرور تدخله على مسلم», бусалба стеган дага ахь тосуш долу хазахетар, ахь цунна деш долуш долу хазахетар, «أو تكشف عنه كربة», цуьнан тӀера цхьа сингаттам, бала ахь дӀаайбар, дуьненан балашах, «أو تقضي عنه دينا», я цуьнан тӀера декхар ахь такхар, «أو تطرد عنه جوعا», я и мацаллах мелла кӀелхьарваьккхина ахь вузавар, иза АллахӀ Дала дукха дезаш долу хӀуманаш ду хьуна аьлла. ХӀокху аяташкахь, хӀокху хьадисашкахь цхьадолу хӀуманаш хьахдина вай, АллахӀ Дала дукха дезаш. ХӀинца вай царах хила гӀерташ къахьега деза вай. АллахӀ Дала царах дойла вай, ладогӀарна Дала диканца бекхам бойла. والحمد لله رب العالمين.